È chiuso? 5 in che senso? Il chilometro. No, 2,13. Cazzo sto facendo? Eh. Stai attento, stai attento. Meglio non saltare, eh. Non ce la faccio abbastanza.